Muy buenas tardes. En esta oportunidad, quienes habla es la alumna Napa Clara Soygail. Hoy día haremos un video de medición sobre tanto palpación, percusión y auscultación. Bien, ahora continuamos dando comienzo primero con lo que es la palpación de la paciente. Nuestra paciente femenina, 15 años, Cassandra Farfán. Bien, le pedimos a nuestra paciente. Vamos a iniciar la respiración, primero en el ángulo anterior-posterior. Muy bien. Sentimos la respiración de nuestra paciente. Perfecto. Luego pedimos que toque su hombro contralateral. Y tenemos aquí la siguiente palpación por la parte lateral. Perfecto. Ahora nos dirigimos hacia la parte posterior. Por favor, respire. Bien. Bien, ahora vamos a pasar a la medición con ayuda de nuestra cinta métrica. Para ello vamos a tener que ubicar bien nuestra cinta métrica antes de empezar, ¿no? Vamos a medir, ¿qué vamos a medir? Pues vamos a medir lo que es la inspiración como la expiración de nuestra paciente, en este caso femenina, ¿no? Bien, para ello pedimos por favor a la paciente que tome aire, tome todo el aire que pueda. Nosotros vamos a ubicar justo por debajo de las mamas, a ubicar y medir a nuestra paciente. Bien. En la inspiración tenemos que nuestra paciente tiene 94. Ok, bota el aire, bota todo el aire. Bota, muy bien. Bien, en la expiración nuestra paciente tiene 89. Que esto nos quiere decir que es normal, pues no, porque en el proceso de inspiración y expiración aumenta y disminuye siempre. Bien, luego seguimos con la palpación, en lo cual nosotros vamos a tener que sentir las vibraciones, mediante lo cual vamos a pedir a nuestra paciente que por favor repita el número 33 todas las veces. Por favor. 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Entonces, ¿nosotros qué vamos a sentir en este caso, ¿no? Las vibraciones mediante las cuales ella va hablando y nosotros vamos sintiendo las vibraciones. Continúa, por favor. 33, 33, 33, 33, 33. Vamos. Bien. Luego seguimos con la percusión. En este caso vamos a comenzar del lado derecho. Bien. Ubicamos bien y comenzamos con la percusión. En este caso se va a escuchar un pequeño sonidito en cuando hacemos la percusión, ¿no? Esto es normal. Bien, pasamos al lado contralateral. Exacto. Luego pasamos a la parte posterior. Bien, ahora ya vamos a dar el paso final, que sería la auscultación. Bien, ahora vamos a hacer nuestro último y tercer paso, que es la auscultación, con ayuda de nuestro estetoscopio. Para ello verificamos siempre que esté encendido. Bien, ya anteriormente le hemos enseñado a la paciente cómo hacer la respiración correcta, de manera que ahora solo nos queda ubicar los puntos de referencia para la auscultación. Siempre comenzando desde el primer punto, que es por debajo de la clavícula. Por favor, tome aire. Bote. Vuelva a tomar aire. Bote. Bien. Tome aire. Bote. Bien. Tome aire. Bote.
Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. En nuestra paciente, como es femenina, no tiene la punta de referencia 4-4, entonces vamos directamente al 5. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Un poco más de aire. Más. Bote. Bien. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Bien. Estos son los puntos de referencia y la auscultación en lo que es la cara anterior de la paciente, ¿no? En la parte anterior. Y bueno, ahora vamos a dar paso a la parte posterior. Bien, ahora pasamos con la auscultación en la cara posterior de nuestro paciente. Le pedimos a nuestra paciente que tome aire. Tome aire. Bote. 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 Muy bien. Entonces ya terminamos los 3 pasos con nuestra paciente, tanto palpación, percusión y auscultación. Viendo que nuestra paciente está en un rango normal, ¿no? Bien, ahora nos encontramos con nuestra segunda paciente, sexo femenino. Bien, en nuestra paciente vamos a comenzar con la palpación. Bien, le pedimos a nuestra paciente que respire. Bote el aire. Tome aire. Bote el aire. Bien. Agarre su hombro, por favor. Tome aire. Bote el aire. Vuelva a tomar aire, por favor. Bote el aire. Muy bien. Bien, posición. Ok. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Bien.
Ahora vamos a seguir con el segundo paso con nuestra paciente en lo que ya es los ruidos vocálicos, en donde vamos a sentir las vibraciones, ¿no? En esto le vamos a pedir a nuestra paciente que repita el número 33. Bien. Por favor, diga el número 33 varias veces. 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Bien, en nuestra paciente ahora podemos notar que existen las vibraciones vocálicas, ¿no? Por lo que le estamos pidiendo que repita ese número. Bien, ahora vamos a pasar con la medición con ayuda de lo que es nuestra cinta métrica, ¿no? Bien, ubicamos bien nuestra cinta métrica y vamos a medir tanto en la inspiración como en la expiración. Para ello, por favor, alce sus bracitos. Ok. Y tome todo el aire que pueda. Todo el aire que pueda, por favor. En la inspiración vamos a notar que nuestra paciente tiene 97. Bien, ahora bote todo el aire. Todo. Y ahora en la expiración vemos que nuestra paciente tiene 93. Entonces siempre va a haber esas variaciones en lo que es la inspiración y expiración, ¿no? Bien, por consiguiente vamos a seguir con lo que es nuestra percusión. Para ello vamos a empezar del lado derecho de nuestra paciente. Vamos a empezar por el lado derecho de nuestra paciente, ubicándonos bien. Y vamos a empezar con la percusión. Cuando más fuerte es el sonido de la percusión, nos dice que se encuentra más aire fluyendo, ¿no? Debe quedar claro que esto a nuestra paciente no le debe doler. Ahora del lado posterior. Vamos a nuestra paciente que voltea. Bien. Bien. Ahora, por último, vamos a pasar a lo que es la auscultación. Bien. Bien. En la auscultación, como el paciente anterior, vamos a tener ayuda de nuestro estetoscopio. Bien, siempre viendo si está encendido y ubicando los puntos de referencia. Tome aire por la boca. Tome aire por la boca y luego lo bota por la nariz. Bien. Ahora de igual forma, tome aire. Bote. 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 Tome aire. Bote.
Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Tome aire. Bote. Bien, para ello nuestra paciente ha presentado todo normal, sabiendo que en la auscultación en la parte anterior tenemos 6 puntos de referencia y en la parte posterior 7. En el caso de las mujeres, de las damas, el punto 4 en la parte anterior se obvia por la posición de las mamas. Bien, ahora tenemos a nuestro tercer paciente. Comenzando, vamos a hacer lo que es la palpación. Bien, en nuestro caso vamos a pedirle al paciente que por favor respire. Tome aire por la nariz, bote por la boca. Bien. Bien. Tome aire. Tome aire. Tome aire. Bien. Vamos a ver la parte posterior, por favor. Tome aire. Muy bien. Ahora vamos a pasar a las vibraciones vocálicas, donde le vamos a pedir a nuestro paciente que por favor repita el número 33 consecutivamente, mientras nosotros vamos haciendo la palpación de las vibraciones. Por favor, repita el número 33 consecutivamente. 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Bien, aquí nosotros podemos notar y podemos palpar lo que son las vibraciones, ¿no? Bien, por consiguiente vamos a hacer lo que es la medición con ayuda, como anteriormente, de nuestra cinta métrica. Para ello vamos a primero ubicarlo bien y luego pedir a nuestro paciente que por favor hagan una inhalación máxima, que tome aire todo lo que pueda. Todo lo que puedas, todo lo que puedas, todo lo que puedas, todo lo que puedas. Bien, nuestro paciente con su inhalación. Bien, ahora vamos a seguir con lo que es la medición con ayuda de nuestra cinta métrica. Bien. Para ello le vamos a pedir a nuestro paciente que tome aire todo lo que pueda. Nuestro paciente en su inhalación máxima está en lo que es 91. Bota todo el aire, por favor. Bota, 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 bota. Nuestro paciente se encuentra en 85 en su exhalación máxima. Bien, en la medición podemos notar que todo es normal porque ha tenido un cambio de diferencia entre 5 centímetros, que es lo normal. Bien, ahora vamos a seguir con lo que es la percusión. Bien, primero comenzando por el lado derecho de nuestro paciente. Bien, ubicamos bien y procedemos a la percusión.
Ahora del lado contrario. Esto no debe dolerle al paciente. Bien. Ahora del lado posterior. Bien. Ahora por último vamos a proceder a lo que es la auscultación. Bien. Vamos a verificar si se encuentra prendido en su estetoscopio y vamos a ir por el lado anterior. Vamos a ir por el lado anterior como comienzo. Bien. Tome aire. Bien, siempre en la auscultación comenzando por el lado anterior. Bien. Tome aire. Tome aire por la boca, bote por la nariz. Tome aire por la boca, bote por la nariz. Tome aire, por favor. Por favor. Tome aire, por favor. Tome aire, por favor. Tome aire, por favor. Tome aire, por favor. Bien, en el caso de los varones, los puntos de referencia, que son 6, se van a completar todos. En el caso de las mujeres no, por el tema de las mamas, ¿no? Bien, ahora vamos a pasar por el lado posterior, por favor. Bien. Tome aire. Bote. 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 Tome aire. Bote.